Press A. Give. Ay, machine gun from here. Go. Mars, go. Eh, delay ka naman. Late ka naman. Wala, bagay ng dalawa. Taba-taba niyo kasi. Oo. Alalala. Tinawalan niyo si ano, si Ras. Huwag niyo naman kawawa. Eh, si Russell. Uy! Talaga may tulog. Sabi siguro, bigay mo yung kulay. Kinukuha niya. Hello. Ala. Okay, baby, give. Give, baby, give. Give, baby. Give, baby. Leave it. Melo. Plastic pa. Pahal naman ako. Ayun. Okay, Mash, go. Mash. May nakita daw ahas dito nung isang araw, te. Ay, lala. Ah, May nakita daw ahas daw dito. ay, hindi ko alam. Sabi nung isa. Last day daw, sabi mo. Give. Okay, be careful. May ahas doon. Laki daw. Ay! Come! Hello. Mash! Hello. Mash! Kam? Ayun, dali. The ball. Melo. Nag-explore naman tong dalawa. Okay, give. Leave it. Melo. Leave it. Ano bang mga kinakain nila? Kung ano-ano yun. Ay, bawal. Sa hole. Yung ate may asin. Go, baby. Go, baby. Go, baby. Mars. Go, Mars. Pagod na si Mash. Tsaka labas ng dila. Stay. Or sa car. Okay, Gabe. Wait. Leave it. Hey. Stay. Mash! Play with Rusty. Stay. Mars. Melo. Para kayong magkakapatid ah. Sit. Sit. Melo. Sit. Hello. Sit. Melo. Kulang pa ng training mga to. Melo. Mash! Sit. Hello. Sit. Sit. Melo. Sit. Rusty. Sit. Good boy. Sit. Melo. Sit. Good Sit. boy. Good girl. Yes. Good boy. Stay. Good. Good boy.